Perhatikan cara pemijatannya. Ini tulang leher. Nah, di area sini yang kita pencet ya. Di area ini, ya. Kita tekan seperti ini. Ya, tekan seperti ini. Ya, di bawah tulang leher ini ya. Nah, terus urat yang diketek ini kita cubit-cubit dalam seperti ini. Ya, cubit-cubit seperti ini. Oke? Fokus intinya di area sini kita pijit ya, kita tekan. Ini tembus sampai belakang ya. Dada panas, balikat sakit, pencet seperti ini. Insya Allah sangat bermanfaat.